Muchos cachorros, Natalie. Joder, me cago en la... Haz foto y sale vídeo y todo. Estos son más grandes, creo. Son más grandes. Sí, mira, más grande. Esa es muy débil, esa es hermana, pero está muy pequeñita. Joder. ¿Lo ves? Es muy pequeñita, carne de cañón. Los primos. ¿Sabes los vídeos?